Et Eestis on väga selgelt on inimene endiselt töövahend millegi saavutamiseks. Ja mujal Lääne-Euroopas ja Läänemaailmas on inimene juba jupp aega on eesmärk. Eesmärk ei ole kasum, vaid inimene on eesmärk. Ja no, kasum on tagajärg. Sest kui sa võtad eesmärgiks inimese ja tema arendamise, tema nagu potentsiaali ära kasutamise ja rakendamise, siis see kasum on paratamatu, no, et tuleb. Et, ja minust see on nagu Eestis üks suur nukkune kasutamata ressurss siis vä. Et kui õpitakse ära kuidagi see, et aru saam, et päriselt ka inimesed on kallim vara, mitte nagu suusoojaks. Siis see potentsiaal on meeletu, et mis Eestis minust EBS-is on tehtud uuring, et Eestis on valitseb suur kuristik selle vahel, mida inimesed või juhid ja omanikud räägivad ja selle vahel, kuidas tegelikult käitutakse inimeste suhtes. Et väärtused ja kõik on meil väga ilusad ja toredad ja kõik austame ja oleme tublid, eks ole, ja isiku vabaduse ja kõike muud. Ja siis kui asjaks läheb, siis pannakse rusikas lauale. Et Eesti juhid on üle keskmise autoritaarsed ja sellised nurgelised ja inimeste potentsiaali seal ei avane sugugi. Et selles mõttes on, kui see asi ära õpitaks, siis see oleks nagu väga suur. Noh, pannes siia juurde see sama autoriteetide mitte austamine eestlaste poolt, iseseisvus. Tegelikult potentsiaal on nagu meeletu, mida Eesti inimesed suudaks. Ja suudavad ka, praegu nad on ju hästi teinud ka, aga kui tahta veel. Nagu öeldakse, et kui sul olukord ei meeldi, siis sul on piltlikult kolm võimalust. No. Üks võimalus on nagu olukorda muuta, mis tähendab, et proovida seda kriisi tekitada või proovida teist inimest muuta, eks ole. Noh, ma arvan, et 95% juhtudest see ei tööta. Teist inimest ei ole võimalik muuta. Et kui tema on ikkagi, noh, kui sina oled alluv ja tema on boss, eks ole, siis sina oled tema jaoks alluv. Ja see, mida sina arvad ja mõtled, ei ole nii väga oluline. Teine võimalus on muuta siis, või noh, muutumise juures on muuta sisu, siis on võimalus muuta suhtumist. Noh, piltlikult öeldes on see midagi sellist, et nagu draamateater Sita Ever propageerib, et mitte vihastada, vaid õppida üllatuma. Et tohoh, kas nii nõme juht saab ka olla, on ja midagi sellist. Ja et see on nagu muuta. Teine võimalus on siis olukorrast lahkuda, ehk kergitada kaabut, öelda, et kõik. Ja need kaks esimest asja on täiskasvanud inimese valikud. Ja mina täitsa siiralt soovitan inimestel rohkem mõelda ka sellele teisele valikule. Et kergitada kaabut, see on sinu enda elu. Ja see, et sa muudad ülemust, on väga väike tõenäosus. Nii et mõistlikum on öelda aitäh ja minna otsida kas teine ülemus või hakata oma äri ajama, et kus ei ole ülemusi. Ja siis päris lihtne kolmas võimalus on see, mida enamus inimesi valib. See on kannatamine. Lihtsalt valitakse, et ma kannatan, jah, ma ei tee mitte midagi. Elu on hädaorg, aega, et käin suitsunurgas kirumas, eks ole. Jõulupeol on nina täis ja ongi kogu mu elu, eks ole. Kõige parem ettevõtte alustamise aeg on vanuses 34-40. Siis, ja natuke pead olema kokku puutunud juhtimisega. Noh, olema nii-öelda kesktaseme või kuskil seal esmatasandi juht ja sellest valdkonnast kogemus. Et ei ole liiga edukad statistiliselt need, kui sa hakkad täiesti midagi muud tegema. Mina soovitan mitte liiga palju mõelda või detailselt mõelda mingisuguse suurele eesmärgile. Et võtta endale, et ma nüüd olen, tead, ma ei tea, maailma meister mingis asjas, eks ole, või saan miljardäriks. Ja sellel kuupäeval ja nii edasi ja nii edasi. Et elu kipub olema kahjuks liiga keerukas selleks, et me suudaks nagu reaalselt ette kujutada seda rada, kuidas sinna jõuda. Et pigem ma soovitan mõelda mingisugune tore siht välja, et see on see, mida ma teen. Ja konkreetsete eesmärkidena võtta hästi lühiajalised. Võtta mingi, ma ei tea, väidetakse, et inimene üle 6 kuu ei suuda hoomatavalt üldse ette mõelda. Et sealt edasi läheb unistamine. Et see ei ole realistlik mõelda sealt edasi. Ehk siis võtta niisugune mõnekuuline plaan ja võtta endale tegevuseesmärgid. Mitte tulemuseesmärgid, mitte raha. Mitte, et ma teenin, eks ole, 5000 eurot kuus või 10 000 eurot kuus. Vaid mõelda sellele, et mida ma teen
iga nädal. Noh, ma müügi koha peal seal on nagu hästi lihtne tuua näiteks, et, et ma teen 10 kõnet päevas või ma teen 3 kohtumist nädalas. Noh, minu näiteks on tegevus eesmärk on, et ma pean tegema umbes 3 müügi kohtumist nädalas. Kui ma nii teen, siis kogemus näitab, et minu äri läheb hästi. Minu eesmärk ei ole, et ma teenin kuus nii palju raha. Raha on tagajärg. Ja noh, nende tegevuste ja tulemuseesmärkide vahe pidi olema 2-3 korda statistiliselt. Nende nii-öelda ära tegemine. Et kui palju suudetakse. Noh, see on samamoodi, miks pooled inimesed annavad uusaasta lubadused ja nendest pooltest kümnendik suudab neid tegelikult teha. Võetakse mingisugune tulemuseesmärk, ma ei tea, 10 kilo maha ja kõike muud, eks ole. Aga tegelikusest tuleks tekitada endal hoopis tegevuseesmärk ehk harjumus. Teha midagi. Ma käin 3 korda trennis või ma teen, ma ei tea, 2 korda päevas teen seda nui neljaks, eks ole. Ja siis tuleb see tagajärg, see tulemus tuleb, eks ole. Nii et, et eelkõige mõelda nende tegevuste peale. Noh, see on nagu, ma ei tea, võtame sport, eks ole. Mina siin tegelen triatloniga, eks ole, tahan, lähen Triistaari võistlus, on üks võistlus Eestis augustikuus, eks ole. Ja seal mul on mingisugune eesmärk, mingisuguse aja peale asi ära teha, eks ole. Aga nüüd ma teen trenni, on ja. Teen trenni, vahepeal testin, saan nagu paremaks, siis ma saan kogenumaks, saan aimu, mida ma oskan, mida ma suudan, lähen ka trennis paremaks, eks ole, ja minu eesmärk ka muutub. Mõte on selles, et mitte hoida nagu liiga jäigalt sellest kinni, et nüüd nui neljaks pean seda tegema. Ja eriti äris, noh, et kui alustada, siis noh, start-upid teevad keskmiselt 7 pööret, ennem kui jõuavad oma asjani. Statistiliselt startupid hakkad mingit äri tegema, eks ole, siis lõpuks, mida sa päriselt, millega nagu tõenäoliselt läbi lööd, on mingi 7. Asi. Alustad, ma ei tea, millest ja jõuad, ma ei tea, kuhu. Ja kui sa nüüd hästi jäigalt hoiad kinni sellest, et alustad, ma ei tea, millest ja tahad jõuda, eks ole, selles samas asjas maailmameistriks, siis mingil hetkel sa jõuad lihtsalt hästi oluliselt kiiremini pankrotti, nii kui sa muidu oleks jõudnud, eks ole. Et pigem tuleb olla paindlik, muuta, eks ole, vaata, mida see kunde päriselt tahab. Sobitada, hakata midagi muud tegema, pakkuda teistmoodi, nii edasi, teha nagu neid pöördeid suhteliselt vabalt, eks ole. Mis on üks paremaid juhtimisraamatuid, mida mina olen lugenud, on Steve Jobsi elulugu. Paks tellis kivi, eks ole, praegu eesti keeles ka ilmus eelmisel suvel vist. Ta on hästi kirjutatud, hästi tõlgitud ja see äriloogika on väga selgelt, seal tuleb välja, mis oli Jobsi äriloogika. Noh, kõik see eitused ja välistamine ja kõik niuksed asjad. Ja seal on ka kõik sellest riskimisest, egotsentrilisusest. Maailma kõigeks arvatud Steve Jobs tegi eksimusi nii, et tolmas tead igasuguseid, mis läksid firmale päris kalliks, tal endale päris kalliks ja kõike muud. 1, 2, 3 tüüpi raamatuid, et tee seda, siis juhtub see ja siis juhtub nii ja siis hakkad ettevõtjaks ja siis tuhtub sul see, et neisse ma väga ei usu, sest noh, inimesed on erinevad, ärid on erinevad. See, mis tempoga ja kuidas keegi edasi läheb, on väga-väga erinev. Kuidas oma kliendid leiad, on väga, võib väga erinev olla. Ja noh, tänapäeval eriti, kui sa nagu, teed kuskil internetis äri, siis noh, tänapäeva müük on paljuski hoopis kliendi suhtlus ja klient on sinust targem ja sa pead hoopis teistmoodi temaga suhtlema kui see, et lähed oma kohvriga kohale ja lööd lahti, eks ole, nii kui vanasti käis oma toote esitlus. Milles see minu trikk on? Noh, kunagi, kui ma alustasin, siis ma mõtlesin ka, et issand, ma pean mingi skripti kirjutama ja ennast müüma ja kellele iganes ja see kõik ei töötanud. Aga see oli oma see ajas hea, et ma sain aru, tegin katse ära, sain aru, et see ei tööta. Noh, selline skripti põhine. Vaid pigem tuleb olla normaalne inimene, ütled, tere, mina olen see ja see. Mitte proovida ja iga ennast müüa, et tegelikult piltlikult öeldes müüakse ju suhteid, noh, inimsuhteid. Ja kui sa oled normaalne inimene, kui inimene ei tunne, kellele sa helistad, kui ta ei tunne, et sa tuled mingisuguse kohvriga talle mingit jama kaela määrima, siis, ja sa oled normaalne inimene, siis miks ta peaks ära ütlema? Noh, ei ole mingisugust põhjust, on ju. Ära öeldakse siis, kui inimestel on tunne, et neid pussitakse. Ja siis tekib see vastu nagu mõju. Teenust ja inimsuhet on meiliga väga raske müüa.